سورة المسد، وهي السورة 111 بحسب رسم القرآن. Suratul Masad, a ken ŋa sura 11 ɲa ni 100 dangiyen palla Alqur'ane mere beti moxo. وهي السورة 61 من قسم المفصل. Sura 61 ɲa ni gelli mufassal ke taxande. وهي خمس آيات وهي مكية. A ke aaya ni 5 ya ni Makkanke ɲa ni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. I ti sura ɲanxeyen sabun ŋa, Ibn Kasir a da filla nanti sura ɲanxeyen sabun ŋa, Bukhari da filla na raga Said bun Jubair, Said bun Jubair da raga Ibn Abbas nanti annabiya a bogu Makka ɲiɲe ɲa yi kota yogo, a sege giden kamma ti ya sabaha, e suxuba fana. Quraysi gankon curu me ɲi katta i na toxo ti gango ani suga tu bone ŋa na ɲirini a sere ŋa gangundin tay. فقال, faren ti dangi suga de me ɲi, أرأيتم إن حدثتكم, xadin xibare gelli ŋa na xa xirfata. أن العدو, nanti xonno ŋa, مصبحكم, yille keren xay, أو ممسيكم, walla yille landarin xay, أكنتم تصدقوني, est-ce que xayin tongondi? قالوا نعم, i ti ok. قال, faren ti, فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. Nken xa da gongondana ɲa, yangan xatay xoten jommen xanen. فقال أبو لهب, Abu Lahab ti, ألهذا جمعتنا, an do kofume ti ke ya, تبا لك, halke ŋa an da. فأنزل الله, Alla da aaya ɲanxan, تبت يدا أبي لهب وتب. Abu Lahab kittun pille halki, halke. Katta sora lagare. A ri riwaya tana, Abu Lahab giriya, a gi kittun kon katta may. لا إله إلا الله. وهو يقول, a ga ti, تبا لك سائر اليوم, halkiye ŋa an da ŋa lenki kiye ke kutten. ألهذا جمعتنا, an do kofume ti ke ya, ke xirse su an da su déplacer ti ke ya yi. Alla da aaya ɲanxan nan, تبت يدا أبي لهب وتب. Abu Lahab kittun pille halki, halki ya. Fana ke duwa ŋe ɲaana ga تبت يدا أبي لهب. Abu Lahab kittun pille halki, ay langande ɲaana a kamma yi. A kittun halki. Fillandi ke a ga ti وتب, ken xibare ɲaana, anti golle ke a ga su a da kita a ɲa. Tabana a ɲa xa a kara, a kara kafiri ɲa yi. A kara Alla xonne ɲa yi. Abu Lahab ya ken xa, a xa ɲi kefini gelli Quraysi ganko ɲaxaru ɲimmanko ɲa yi. I na dan Ummu Jamil, a toxo ɲimmen Arwa bint Harb. Arwa Harb remme ɲa ni. Bun Umayya, Umayya remme. Abu Sufyan, Abu Sufyan ke be ga ɲi Makka xirsaxun ŋa. A gida ɲaxare ɲa. A xa ɲa a ga Abu Lahabi demana, a yaqqe, a kinana Abu Lahabi, a ɲa a ga Abu Lahabi demana i kafiraxu maxa, a di nakkerende maxa, a di indiran xotaxu. Ke ɲa sabu da nan ciga Allahu subhanahu wa ta'ala, a yi ɲaana yawmal qiyaman kota, demandana kamma yangan xata jahannabi yimbe. Ke ɲa ni Alla di su xibaren ko sora ke noxon. تبت يدا أبي لهب. Abu Lahabi kittun pilli halki. I kongo nanti ke sora serenta sallintay. A xino serenta sallintay, pourquoi? Parce que Abu Lahabi toxon ŋa yi. Mais an ga sallinti Firawon toxon. Firawon xa an dangerante Abu Lahab. Idan ke an nan calli tay fo ya na sire ɲa ni fatamanta ya do Alqur'ana kutten cuwan bana. An ga na salli, an ga na ke sora xara noxu su, langande ɲa ni Alla ga doro sora ke noxon ŋa, a ga Abu Lahabi kamma, a ga Alla xonne yogo kamma. An ga na xara su, a yi xo an ga da Abu Lahab langa. A yi xo an ga da Alla xonne langa, an ga safandi Alla da subhanahu wa ta'ala. تبت يدا أبي لهب, Abu Lahabi kittun pilli halki. A muradin na da kittun pilli ko an da mumanya, na mumancu halki. وتب, a halki, halkiyen cu su fatama. Halkiye ke a gasey a yaxen bugu. A yani a gollen cu su bono. ما أغنى عنه ماله وما كسب. A na burunta fo sironay, a remunta fo sironay. Xo Ibn Abbas a ke a ga da kasaba a ga da fasari moxo be. Ken moxo an Ulusi a ga da fasari kundu ɲa ti, Abu Lahabi ɲi tini, i da filla nanti Abu Lahabi ɲi tini, biranŋe tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ga yanqa. Abu Lahabi ti a, nin xanne maxa wasa ti nabure, a di lamu. Alla da a ya ɲanqana ti, ما أغنى عنه ماله وما كسب, a naburun nta fo sirono yi, a renmun nta fo sirono yi. I da fasari aydan, nanti a naburen nta fo sirono yi, a da yimme ga da ke be kitiri goli na kita, a nta fo su sirono yi. Nabure ke be ga da, a ga da xeye, a do nabure be, a yimme ya ga tanpay na goli ɲa na kita, a nta fo sirono yi. سيصلى نارا ذات لهب. Miga dorondi yimbe, yimbe ke be kumandun ke ɲagani, a tey teye ɲagana ga mbini. وامرأته, a yaqqen xa, xa i ronda battaŋe yimbe, yimbe ke be kumunte ɲagani. حمالة الحطب, a yaqqe ke be suwa tiŋana ɲagani. Suwa tiŋana ɲagani, tuwano ŋa i da digange be ko a kamma. Yogoni ti suwa tiŋana ɲani, parce que a ɲi sasu ɲa wutu a ga talli i soxondi fare ŋa, a kampo laqe pour a na jogi. Ke ɲani i ti suwa tiŋana. Yogoni ti a ɲi terene, karame raxu ɲa ga terene soron naxa fare ŋa, a ga na fo sumugu a na daga kiɲandi faren xonno ŋa. Ke ɲani i ti حمالة الحطب, suwa tiŋana. Yogoni ti, ay fare ŋa a ɲa a boto burunu a ta miskinaxu, a ɲa haybana a ta miskinaxu, fare ŋa a ga telle suwa. A toxa, a ga toxa hayban, ke ɲani i ti daŋ suwa tiŋana. Allahu a'lam. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti suwa tiŋana. Walla xa alhala ya na duna walla laxara. I ta ga na ɲa laxara a yan la xiyaman kota ŋa. A yani Abu Lahab ga na ɲi yangan kata ŋa. A da ga na ɲi yangan kata ŋa. A ken telle suwa ɲa tiŋa xadi yimbe ke ga tallan jitini kamma i moxo be. في جيدها, a xanne ŋa yi Ummu Jamil xanne ŋa, حبل, kacce ɲane, من مسد, ken kacce a ga batte telle. Kacce gille ɲane a ga batte telle ma jahannaba. Ke حبل من مسد aydan, i da ko nanti cakka forante ɲogo a ɲa maxa yi. A ti ken cakka mi ga da dépense, mi ga da nafxa pour faren xonnaxu, pour faren ga xenne moxo be. Maxa, i da xiri ke ya nanti la xiyaman kota yangan katan curu me ɲan xannen. Surun gille ɲani a ga xannen ŋa, a ga yangan katene jahannabi ben noxo, i ga yettet ken curu me. Allahu a'lam, tuwano ŋa i da kusu ko. Ki zatu sura, sora ke ga sigi fumbeni kamma. وهي ملاحظة للمربين, korosindi fuwani xadi marandanon danŋa. ويركز في سورة المسد, ay sikki سورة المسد تسجيل للنصر الأخروي على الكافرين. Sebetinde ma safande laxara ninde kafirnin kamma yi. كما تسجل في سورة النصر، أو كما تسجل في سورة النصر للنصر الدنيوي على الكافرين. Xo a ga sebetindi Surat Nasr noxon ŋa, duna yide kafirnin kamma yi. وبهذا, ti ke ya نختتم الكلام, o ga digamun xenpendini عن سورة المسد, gelli Surat المسد, ولننتقل إلى سورة الإخلاص, o na giri katta Surat al-Ikhlas بعون الله تعالى.